بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Сахьаншаха, вай аьлча, сахьанша Делан Элчан суннат ду, Ӏалайхи ссалату вассалам, и сахь далар закат олу цунах, Ӏарбоша закатул-фитр. Иза сахьан закат ду иза. И тӀаккха и сахьанша а, массо а Делан Элчан, Ӏалайхи ссалату, хьадисгахь ма-дарри, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду иза, فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر على كل صغير وكبير. И тӀаккха хӀора жима волчун, воккха волчунна, والحر والعبد. И тӀаккха хӀора паргӀат валахь, иза лай валахь, массарна а тӀедиллинера иза Дала, Делан Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иза хьадисгахь деана. И тӀаккха и шаьш, وكنا نخرج аьлла, и шаьш арадоккхуш долу ялта хьахдина кхуза хьадисгахь, ялта деана долу, хьадисгахь деана долу ялта а финик ду, шура а ю, тӀаккха кӀа а ду, мукх бу, тӀаккха кишмиш ю. Иза хьадисгахь еанарг иза ю, тӀаккха кхечу хьадисгахь цхьацца риваяташкахь деана кхин йолу. Амма коьрта Бухари, Муслим чохь деанарг и пхи ялта ду. И тӀаккха Ӏеламнаха боху, тӀаккха кхечу хьадисгахь деана Делан Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, иза а адамаш шайн къамо юуш йолу йоӀам ло аьлла. ТӀаккха вай къамо луш йолу, юуш йолу йоӀам яла дезаш ду вай. И тӀаккха Ӏеламнаха Ӏабдул-Ӏазиз ТӀарифис олу иза, и тӀаккха ахь вахана хӀинца финикаш ахь елча, цунах кхачам хир бац олу цо, финикаш хӀинца йоӀам яц, хьалха йоӀам хилла иза, хӀинца йоӀам яц иза. ЙоӀам яла езаш ду вай. Наха юуш йолу йоӀам юй. Иза, масалан, цхьайолу пачхьалкхашкахь дуг хуьлу иза, вукху пачхьалкхашкахь дам хуьлу иза, вукху пачхьалкхахь ахьар хуьлу иза. И шен пачхьалкхо юуш йолу, коьрта йолуш йолу йоӀам эр ду-кх вай, рацион, основной рацион юй, оцу йоӀаманаха ахь делла долу ялтанах йоӀам кечйо йиш йолуш. Масалан, дуг ду иза, я дам ду иза, гарз ю иза, тӀаккха жижиг ду иза, котам ю иза, тӀаккха шура ю иза. И ша мел дерг а оцу юкъе догӀуш ду, оцу сахьан юкъе догӀуш ду. И цара оцу ялтанашах муьлххачу ялтаха а сахьа дала йиш йолуш ду. И тӀаккха оцу ялтаха дӀа ара хоьцу цо, и ялта цхьаболчарна киланаш ду моьтту иза. Киланаш дац иза, барам бу шуна иза. Барам бу иза. Барам бохург ду, сахь ду иза. И сахь боху кад бу цхьа иштта цхьа 2-килограммов примерно кад бу иза. Иза а, масалан, ахь буйна ши куьг, иштта буйна хьалаьцча, горсть олу цунах. Иштта биъ буй чу йотталла, чу ягӀалла кад бу иза. ТӀаккха и кад оцу кеца дусчу ду иза, и ялта, масалан. Ӏеламнаха дуста а дуьстина цхьа иштта, цхьа примерно барам гӀоттина оцу хӀора ялтан. Масалан, даманна 1 кили ах кили гӀоттина, дуганна 2 кили 400 грамм гӀоттина, тӀаккха жижиганна 2 кил гӀоттина, котаманна 2 кил ду, 2 кил, 2 кил, ах кил. И тӀаккха шура иштта 2 литр, 2 литр, ах литр ю, масалан. И тӀаккха и мел болу и барамаша тайп-тайпана ахьар шен 1 кил, ах кил ду. ТӀаккха финика 1 кил, ах кил ю, масалан, финик луш хилча, Ӏарбу пачхьалкхахь вай хилча, масалан. Иштта хӀорани ши-ши барам бу оцу, различие хӀун ю оцу массо продукте? Ши плотности хьаьжжина ду иза. ХӀунда аьлча киланаш яц цигахь луш ерш, цигахь луш берг барам бу. И цундела и барам тайп-тайпана болу дела, то есть и барам цхьаъ бу, амма продукта тайп-тайпана ю, цуьнан плотность а, цуьнан вес а тайп-тайпана йолу дела, цхьайолчу цхьаерг еза хуьлу, цхьаерг яй хуьлу. Иштта жижиг а дала йиш йолуш ду, жижиг а, тӀаккха Ӏеламнаха хӀун олу, и хӀора саго шен хьоле хьаьжжина дала деза иза. Вахана дика вехаш волу саго гарзанаш эца, гарзанаш елча, цунаха кхачам ца хилар кхерам бу, хӀунда аьлча цо елларг уггар йорах продукт ю. Делан Элчано хьахийнарг забиб хьахийна цо. Забиба цу хенахьа, и забиб бо, кишмиш бо, кишмиша а Делан Элчан замангахьа чӀогӀа кура йоӀам хилла ю, жижиг санна. Кура йоӀам хилла ю иза. И тӀаккха иза хьаьнга-хьаьнга хуьлуш хилла яц иза, амма Делан Элчано хьахийна ю иза. ТӀаккха вайн билгал долу цунах дика йоӀам яла йиш ю, тӀаккха шен хьоле хьаьжжина яла йиш ю иза хӀора саго. Шен жижиг дала аьтту балахь, жижиг дала деза саго, масалан, 2 кил, 2 кил, ах кил цхьана сагана тӀера эца а эцна, цо жижиг лохь, мискачу сагана хазахетар ду цунах. И аслунгахь хьикмат хӀун ду оцу сахьанши? Хьикмата Дала массо а бусулба сагана дег чу и синтем боллар, вовшах праздничная атмосфера хилийта, чохь йоӀам хилийта я, ТӀаккха вай ваха а бахана, вай цӀахь санна, вай кӀа дӀаделча, оцу кӀана котамашна дӀало и кӀа, я бежанашна дӀало и мукх. ТӀаккха цунах цхьа а пайда ца оьцу адамо. Адамо пайда оьцуш долуш долу ялта дала дезаш ду вай. И тӀаккха цундела котам лохьа цунна хазахетар ду. Масалан, йоккха котам 2 кила, 2 кила, 3 кила котам оьцу цхьана сагана тӀера. Я, масалан, 2 кила, 2 кила, 3 кила жижиг оьцу цхьана сагана тӀера. Совдалар новкъа дац, кӀезиг ца хилчхьана иза. Совдалар новкъа дац цунна, кӀезиг иза ца хилчхьана. ТӀаккха дуга дала уггар гӀолехь дерг, массо а меттехь дууш дерг дуга ду. Дуга ца дууш суна хетарехь меттиг яц, и дуганна а миччахь делча и дугах кхачам хир бу. 2 кила, 3 кила дуга ду иза, и тӀаккха цхьана сагана тӀе 2 кила, 3 кила дуга лур ду цо. И, масалан, ша шен йоккха семья елахь, шен доккха доьзал далахь, и цхьа саг шу цо билгалваьккхинехь, шена и сагӀа дала, цо хӀун до? Цо 1 кила, масалан, цхьа йоккха котам оьцур ю цо. ТӀаккха дуга оьцур ду цо 2 кила, 3 кила. Дам оьцур ду цо 2 кила. ТӀаккха шура оьцур ю цо 2 литр. И меллиг вовшах а тоьхна, цунах цхьа иштта ящик санна, паёк санна хӀума а йина, оцу саганна цхьа хӀума сов ца ялийта цунна дуй, масалан, массара а дуга делча, цунах дуга сов дийр ду цунна. И вай цу массо а хӀуманах жим-жим эца а эцна, оцу шен, масалан, ялх-ворхӀ саг шен доьзал балехьа, оцу саганна дӀа а воьдий, цхьана саганна цо дӀаелча цунна кхачам хуьлуш бу, и ваха а воьдий, оцу саганна дӀало цо и продукта, и тӀаккха цунна яа пайда а болуша, муьлхха йоам яа йиш йолуша, ялта хир ду цунна чохьа, и тӀаккха иза мацалла хир яц цунна шеко а йоцуша, и шена лууш йолу йоам яа йиш хир ю цунна оцу ялтах. Цундела иштта наха пайда оьцу агӀо ян еза, наха пайда оьцу агӀо ян еза, и наха дууш долу ялта дала дезаш, наха дууш доцуш долу ялта лахьа а цунах кхачам хир бац шуна, иза сахьа а хир дац шуна, Аллаху аӀлам. ТӀаккха шолгӀа дерг хӀун ду, ахчанах аьлла вопрос ло, ахча дала мегий, ахча дала мегар дара иза, Абу Хьанифа мазхабехь ма башхалла яц иза, иза дала йиш ю, важа а дала йиш ю. ТӀаккха кхидӀа долу мазхабашкахь, ШафиӀи мазхабехь, имам Ахьмади мазхабехь дала мегаш дац ахча, и ахча Делан Элчано хьахдина дац, и Делан Элчан замангахь ахча хилла а ду олу цара. Амма цу хенахь изза пайда а хилла цунах хӀинца болуш болу. Амма Делан Элчано ялта ло аьлла. Ялта ло аьлла, тӀаккха хьуна оцу наха хӀун оьцур ю ца хаьа цунах, цара цунах йоам оьцур юй ца хаьа хьуна. И цундела ялта далар дика ду, ялта далар Делан Элчан суннат ду. И тӀаккха кхачам хир буй цунах аьлча, иншааллах, кхачам хир бу цунах ахча цо лахьа. И цо, масалан, илла-билла цо цуьнга алахь, масалан, хьайнех керста сахь дара окхунах, йоам эцахьара ахь аьлла, цо алахь, илла-билла дика ду иза. Амма цо цуьнга хӀумма ца олуша, цо цунна иза сагӀа ахчанах лахьа а цунах кхачам хир бу, Аллаху аӀлам. Амма вай гӀолехь дерг юха тӀаккха гӀолехь дерг Ӏелимаш наха крайняя необходимость аьлла, и ахча дала крайняя необходимость мегар ду, иза необходимость нахь дӀо миска пачхьалкхе дӀадахьийташ хилахь. Я, масалан, шен пачхьалкхе миска нах боцуш, кхечу пачхьалкхе цо дӀадахьийташ хилча и ахча, ахчанца царна дахьийта ма деза иза. Цундела ахчанца царна дӀадахьийтур ду цо иза галдаьлла, галдаьлла, хӀумма хир дац, иншааллах, цунна сахьа къобал хир ду. ТӀаккха кӀезгагӀа вай ма-аллара, барамел соввалар хӀумма дац, барамел кӀезиг ца ваьлчхьана. Масалан, вай цӀахь лелаш дерг 70 рублей ду, 70 рублей кӀезиг ца ваьлчхьана, соввалар хӀумма дац. И тӀаккха хӀора пачхьалкхехь а шен барам бу лелаш, масалан, и дуган царна буста мегар ду, и барам ма 2 кила, 3 кила дугана хӀун доьху а хьаьжна, я 2 кила котамах хӀун доьху а хьаьжна, цуьнан царна буста йиш йолуш бу и барам ма, и тӀаккха цо изза барам совдалар хӀума дац, кӀезиг ца делчхьана, и барам цо, и тӀаккха хан юьйцур ю вай, ханна а, вай ма-аллара, и Ӏийд ламаз далай, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа хан дӀайолуш ю сахьан хан. Ӏийд ламаз далай цунна хан ю, тӀаьххьара марха дӀадаьлла, малх чубуьзинчу дуьйна дахьа цунна хан дӀайолалуш ю, и Ӏийд ламаз хан хиллалц, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа цунна хан дӀайолуш ю шуна, Делан Элчано Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа делларг сагӀа ду шуна, цул хьалха делларг закат ду шуна аьлла, билгалдаьккхина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма а Ӏелимаш наха билгалдаьккхинарг ши-кхо де ду, ши-кхо де хьалха дала йиш йолуш ду иза. То есть 28-й, 27-й, 28-й, 29-й марханашкахьа уже дӀадала йиш йолуш ду иза, хӀунда аьлча кхечу гулдан дезаш хилла, дӀакхачо дезаш хилла, кхидерг хилла, и Ӏийд ламаз дӀадалла я дӀакхачийчхьана коьртаг иза ду. Амма а жима хьалха даларх хӀума дац, цхьа де, ши де хьалха даларх, цу тӀехьа цхьа галдаьлла хӀума дац. Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанху, кхо де хьалха дуьйна дӀалуш хилла шен закатул-фитра. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.